kardong. Ini lagi isi information video. Nang litum YouTube long video uploaded pen. 2-3 menit visi isi sedang jadi. Nang video lang me piglo. Nang lempon bomo. Son isi kero a comment. Pray YouTuber akimi YouTuber tumpan. Ada kita di Tom, Tem, Tor, nilong teleson orang lah. Je video upload loge lasi pas komen bangji jenang video lang me piglo lempon to. Son komen nang pipo lapen nili lang download alang a channel lang download 1 lakh 2 lakh subscriber doi alang channel arlo download video bangawi video awi pin pen alang koson si 1 lakh 2 lakh subscriber palero lagi si kecin nang sot alam thela athema video awi pin pen alang koson si subscriber kelang nang lilong video du ofita 1 lakh 2 lakh subscriber ke palong kostopik alang lilong video awi pin pen koson si 1 lakh 2 lakh subscriber on YouTube like YouTuber akimi YouTube along akimi lapen subscriber ake koma tumnong alang la soni si comment bipo je nang video lang me piklo nang topics me piklo nang la son isi kero a comment nang lipa nang bipo lapen nang lita so comment pen nang li ning arong pen nang li raso channel handa nang li subscribe tun keto la subscribe lasan ino to subscribe di Johnson subscribe som akimi YouTuber han lasan comment akimi lupen kapta son subscribe dun selang video we pin penta alang ban 1 lakh 2 lakh subscriber palero dilo lapen lasan jong sinang litum subscribe dun that lapen comment nang litum reply dun that ponte nang li channel muane imbo data atema kon holo somnit ahok YouTuber kali tema ahok YouTuber ponte alang video upload ji alang methang content doi alang content ave pin pensi son rota roku pensi alang li subscriber ke cepalo lasi lason nangki si iceri nangso nang litum jong si lason nang kero pen lason link nang share ponte nang litum lason link nang klik ri muthei nang litum klik ri jong si klik dolo te nang litum ke so channel bang ke chelam belo lake nang li channel nang hack det lasi nang litum lason pen ceri poning la nang litum jong si lason comment aku nang litum hide dem nang po nang litum so comment bang nang litum channel pen si hide dem nang po abi dem nang po nang litum jong si kichini ne mene jong si lason tak link nang pilu lason klik go nang li subscriber bagi po lason klik go lason nang litum jong si link nang pilu nang litum mo klik lu nang litum channel bang ke lason ni abi dem tele isi just information video nang litum ta ceri ponta lason si non pray YouTubers 5 lakh 6 lakh son kile YouTubers sunta account hackalo son si hack bombo asi nang lita ceri ponta nang li yang selasun ceri pon pote nang li channel save sido ko te just isi information video the next video long letang tuna ini video ke pantekan tolo bye.